di hamua manami inanami tapuk kama pertanyaan tadi bagaston tongod di hari Jumat tanggal 22 Mei 2020 hatani debat dihita sadarion iman tersurat di 2 Raja-Raja ayat 12 alai dung di ida si Elisa songoni uzu maibana o damang huretani Israel dohot akajol parsihuduna doho dungi dangbe di ida ibana laos dibuasna jala diribahi bola 2. Ketika Elisa melihat itu, makiaklah ia, Bapakku, kereta Israel dan orang-orangnya yang kemudian tidak dilihatnya lagi. Lalu direnggutkannya pakaiannya, dakannya menjadi 2 koyakan. Di sido sahakna. Dongan nahina holongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Elia dan 2 pribadi yang taat kepada Tuhan. Segala dipersembahkan kepada Tuhan. Kedua orang ini tidak pernah perintah Tuhan. Tidak takut menyuarakan firman Tuhan, walaupun nyawa menjadi taruhannya. Tidak takut untuk menegur orang-orang tentang Allah. Dipakai debatado si Elia lahu patbelgaon ni debata di Portibion. Dipakai debatado si Elia lahu pabotohon akan ada yang masa tutonga-tonga ni Portibion nang taringot tuaka partikian ana yang siadupan di jolma ima uju di Haleopoter. Posniro Elia tu debata ido gabe hagogoon dinasa siulaonna ang ganggu rohana di hagogoon ni debata tung positutu do rohana tu debata marhaposan tu debata disadok ngoluna dohota ulaonna di bagasan turpuk sadarion taida do diserangan ni si Elisa dohot si Elia tu songod dia pajouon ni si Elia tu si Elisa di joy bana gabe na posona natongula di haumana alai ro si Elia mangalikupon ulosna tu si Elisa lausido pajouon dala takas do dia lihat tu si Elisa pajouoni dang majuay bana holanon adong pangiduan na paloas jolo au satokin mangumadamang doho dainang dungi huy hutop peho jala ido hatarikas nungana niya liling na nasidarap lebih 10 tahun di bagasan parsaoran nasidai tung macai uli tari dado hasatiaw natakas di si Elisa maradopon si Elia nabuy idaot tadi si marhite buku na badiyay
adong do tolu saksi sejarah tempat dinanidok ni si Elia tu si Elisa ala naung di jauh-jauh ibana tinggal honon ni si Elisa manian ibana di Rohana imana perjolo di Betel di Jericho doh di Jordan alai tarida do di si persitutuon di si Elisa imana madok tung naso tadi konok kuho ditolu inganan lausido alus ni si Elisa maradopon si Elia dari si tung di persirangguton si Elisa do maradopon si Elia jala di opas detik-detik persirangan nasidai gomos do si Elisa tu si Elia nanaing si pangido onna jala di lehon si Elia do kebebasan do napidago di roham ikos silopit tod ini Jehovah siya natuhon laho mangulahon akas boy idaut tadi bagasan trupukon tongkat estafet kepemimpinan hapar haladoon hak ni si Elia tu si Elisa merdada doi dengan di jalo si Elisa doi Uido taida di si songod dia manakin parborhak na parnakok na tubanwa gijang alai dung di ida si Elisa songoni jauh-jauh maibana damang huretan Israel dohot akajol ma persihudul na doho dungi dang bedi ida ibana la maulos na jala diribahi bola dua. Ini adalah merupakan suatu kekesalan dan kesedihan biasa. Alai diperjuakkan ibadah doh bartutona ni si Elia. Nasa itu tai mamereng memperhatikan secara cermat naroh hureta, dinaroh haba-haba, dinaroh api. Lahumabuan si Elia nakok tuban wagi jala laos disido gebedapotan upa si Elisa ala nadang marisuang perjuangan nai dinang liling na sa lilingon dia nang dipikiri mana di bagasar kon jaloon nakok ma dibuan hureta ni tuhat tai tuban wagicang tading masih Elisa di Portibio lah manuruson tongkat kepemimpinan dohot pakku hamuak kadongan nabui idaut tadi bagasan trupukon jalan nama ngalehon pos nirohat hasatiaun tu debata hasatiaun di pardonganon batubu las niroha tidak membawa kekecewaan halai gabi bu idona sida di bagasan lah di ujung ni ngoluna tongon tutu di partikiano di hamawasan ni COVID-19 bu ido bahenot tahun song sada ujian di perdalanan ni ngoluta bu ido bada perenungan di bagasan ngoluta ay marhite virus corona na masa di Tikion di tarida keterbatasan ni sudah jolma bahwa setiap manusia mempunyai keterbatasan jadi di somma tarida saluhu na jolmai sarupa dia dupan di debata sarupa do parmateni kopral do jenderal sarupa do parmateni na pugus do tetapi virus corona yang terjadi pada saat ini inilah menjadi ujian kepada kita. Apakah kita naik kelas, apakah kita tinggal kelas. Marhiti akkana masaon.
rumah si Elia doho si Elisa dang nasogodang akatantangan na di hadapan na bahkan mereka mau dibakar. Alayala persitutuon na persihohoton na ido gabi haluaun, ido gabi lasni roha di bagasan ngoluna, ima tatiru. Jadilah Elia, Elisa masa kini. Kita akan diberkati Tuhan dan memenangkan segala perkara yang kita hadapi di dalam perjalanan hidup ini. Amin, martangya kita. Ya Tuhan, nung dipakulingi hohami marhiti hatam di bagasan manugoton. Hatam idola ho paposon rohanami dan ningolu nami. Tung songod dia peyak kanamasa nana yang siadopan nami. Songon si Elisa dohot namar pos ni roha tuho. Ati pemat gudang akka hamaolon akka tantangan na niadopan na. Di bagasan pos ni proporsion na tuho laos ido na paluahon ibana siyan sude pergumulan ningoluna. Songon ido Tuhan na masa na huwado pihami dito sodohok negara nami secara khusus di luar nami di son. Pakorhon ni virus corona COVID-19. Dali pakilalan nami dang buih hami mangula-ulaw nami songon na somal dang buih hami rakmar minggu dohok ruas ni huriam di bagas jorom. Dohot akka kegiatan-kegiatan na asing terganggu. Alai masa payak kana masa Tuhan. Lampahotton haporsiaw nami may tuho. Huhut huwak kami di bagasan ngulu nami pabawahodo pargo tudusan. Alani tuhodo hami Tuhan marhaporusan marhaposan disadok perjalanan ni ngulu nami. Paso-paso hami Tuhan dia kapakobasyon nami niuluhon niya manami padita resort pasu-pasu sa luhut akka ruas ni huri nang manopot akka siulaon na manang nadidiape homa na marguguihon homa na mga lehon las ni roha pos ni roha asa say di bagasan pos ni roha na sida mangulak ka siulaon na gano pare dia akka ruas ni huriam na dirawat di bagas na nang na di rumah sakit upasahat tami matutangammu nalabohi asaho na mga labohi na mga lehon hamalumon marhitiak kaubat na pinakke dohot na pinangan na pasu-pasu keluarga na pature-turehon san habengeton dohot habuluson laho pature-turehot upasahat tami tuho Tuhan pamaretta nami pargugui urupi satu mergogo na sida Tuhan lahu manguluhon bangsa doyon di situasi na songonon suang songonin ang aka instansi terkait sitiop keamanan na manangatan tungajari perbisuhi perguguin na sida lehonom mutotong semangat nang hahipasod di na sida upang hademaho di tonga-tonga ni bangsa dohot negara namion. Pasu-pasu hami Tuhan rap dohot sudah kekeluar kon na pinasaha mu di hami tugu hami di dalan hati gorammi asa marsaur dalam marparange hami hobar tulomo ni roham pasu-pasu nang huriam hakabipi pasu-pasu di tonga-tonga ni bangsa dohot negara nami laho mas sowarahon sowaram boy huriam hakabi mangurupi akka pamaretta nami di situasi na masaon ali de sahat tutangammu mahami di bagasan arion jala rapokko mahami di namangulak kasiulaon nami esa dosa nami nagudangi asa tamahami gabi hasahatan ni pasu-pasum di ngolu nami marhite anakmu Yesus Kristus mauliate madiho. Amin.